Helo boys, croeso I Llewod yn cadw cwmni a fi fan hyn yn Sydney. Mae Jamie Roberts mewn Crys Hafedd iawn. A Ken Owens, neis I weld chi'ch boys. Oedd e ddim I fod i'r Llewod heddi, oedd na gyfle I... Ti o ddim eisiau'r brolis? O, ti'n rhoi fe I fi? O, diolch Jamie. Diolch Jamie. Good boy, good boy. Ken. Diolch. Oedd e ddim I fod heddi boys yn anffodus. Be nethoch chi o'r 80 munud na? Na, mae rhaid rhoi clod enfawr I Awstralia. Nhw'n gret heddi. O'n i'n meddwl byddai'r amodau'n siwto'r Llewod fwy, ond wnaethon nhw dod off y lein yn amddiffynol, o'n nhw'n corfforol iawn, wnaethon nhw cymryd eu cyfleuon, o'n nhw'n galetach I sgori yn erbyn wythnos diwetha I gymaru yn y 2 a beth o'n nhw. A mae'n galed mynd, wedi ennill y series, dyw'r nerfusrwydd ddim na fel byddwn ni wedi bod wythnos diwetha, ond mae rhaid rhoi clod I Awstralia troi nhw lan a tîm gorau'r nos wedi ennill. Dwi'n hollol cytuno, Ken. Mae'n rhaid o'r clod enfawr I Awstralia. O'n i'n meddwl heno, falle bys yr gêm yn ychydig yn haws i'r Llewod, seicolegol falle, ar ôl ennill y gyfres, ond mae'n rhaid o'r clod enfawr I Awstralia heno. Y ffaith yn amddiffynol yn llawer cryfach heno, na nhw wedi bod yn prawf 1 a 2. Oedd yn brofiad bach od bod yn y stadiwm yn heno, toriad ar gyfer y tywyd. O'n I jyst yn falch bod fi ddim yn eistedd yn y sit e hyn lawr fan hyn. Mae'n well I jyst gwrdd yn gweld fel ma fe. A fi. Ond oedd yn od oedd e cael y toriad na. A pobl o amgylch le o'n i'n eistedd yn gweud, mae'n mynd I siwto'r Llewod. O'n i'n meddwl bod fe wedi siwto Awstralia'n fwy o bosib, o Skelton gallu gael hoi bach. Ie, y safon o rygbi oedd Australia'n waro efo'r amodau yn anhygol. Yn sicr yn ymosodol efo'r bil, yn trafod y bil. Sawl gwaith ni'n gweld tîmau ryngwladol jyst yn wario gym, 10, 1, 2 pas. O'n nhw dal yn ymosod efo'r bil drwy nifer o cymalau efo'r glaw fel hyn, felly clod enfawr I nhw. Na, ond mae'n rhaid gweud, nath e hoi, o'n i'n meddwl falle byddai'n siwto y Llewod fel y ti'n gweud, ond nath e roi cyfle, I just setlo'r gêm lawr, dod off y car, gyda nhw bach mwy o amser mas o Skelton, Tupou, oedd yn corfforol, wnaethon nhw dod ar edge heddi. A nath e siwto Awstralia, a gyda nhw'r cais just ar ôl yr amser ni. A clod yn nhw. Y cerddoriaeth chi wedi clywed tu ôl fi, mae'n swnio fel bod ni'n Disney World. So ni mewn Disney World, mae'r Llewod yn cael ei medalau nhw am ennill y gyfres. Ni newydd gweld Tadgh Beirne yn cael chwaraewr y gyfres yn haeddiannol, Ken? Ond sicr, oedd e'n gret heddi. Oedd e dan bach o pwysau do mewn i'r prawf cynta, gyda'i perfformiadau, pobl yn siarad amdano Chesham neu Jac Morgan yn dechrau y flanau. Ond eith e profi, pan mae'r lefel yn dod, mynd I gweud test match animal yw e. A mae wedi bod yn gret dros y 3 gêm, y gêmau prawf, a mae wedi syrenu. A ni'n sôn am Jac fan'na, Jac yn cael cais bach heddi? Ie, braf gael y stori fi. Tadgh Beirne yn heiddi chwaraewr y gyfres, mae wedi bod yn chwaraewr anhygol dros y gyfres yma. Mae'n gallu wario ar draws y rhwng ôl ar awr rhwng hefyd. Braf gael Jac yn sgori cais, oedd e'n brilliant I ffwrdd o'r maen Keno. Just game mor special iawn. Dylsen nhw wedi gwneud codi'r tlws ma yn Melbourne, yna fe. Mae'n ychydig yn strange fan yn y sefyll man. Gan nhw'n codi'r tlws, ond ar diwedd y dydd, mae wedi bod yn gyfres anhygol. Clod enfawr I Awstralia I dod nôl ac ennill I 2-1. Bydd Llewod yn really siomedig efo heno. Wnaethon nhw mynd war y gêm gorau nhw a oedd cyfle nhw mynd 3-0 yn y gyfres I bod y tîm gyntaf yn y gêm proffesiynol I wneud na, ond rhaid o'r clod enfawr i'r Wallabies heno. Fi'n credu'r dyfodol, mae rhywbeth I tîmau I meddwl amdano. Mae Australia wedi gwella fel mae'r gêm wedi mynd ymlaen. Sicr. So nhw wedi chwarae ys y Hydref, cael un gêm yn erbyn Fiji, gêm galef yn ni, ond bydden nhw, falle wedi mwy o paratoadau, cwpl o gêmau I dod mewn i'r gyfres yma. Mae'r Llewod wedi cael 5, 6, 7 gêm falle. So fi'n credu yn y dyfodol, mae rhywbeth i'r tîm mae'r Llewod yn chwarae yn erbyn. Yw'r paratoadau mae'r tîm gatre yn cael? Will Skelton, Nick White. Nethon nhw dechrau'r gêm gyda tan yn ei boliau nhw, a nethon nhw mynd dan crôn y Llewod. Mae fe'n dangos pa mor, mae'r meddwl yn mynd mewn I gêm o rugby, right? Pryd chi'n chwarae emosiynol, ar y frig, mae fe'n meddwl y byd I chwaraewyr, a I bwys I cefnogi Nick White yn y gêm prawf ola, a Skelton, beth am chwaraewr.
beth am chwaraewr, mae fe wedi troi lan y daid gym gwetha, un o sicr y chwaraewr gorau'r Wallabies i fi. Na, dyn nhw ddim wedi cael hwnna yn Brisbane yn y prawf cyntaf. Ie, sicr. Naethon nhw ddim troi lan. Ond na'r lefel, ti'n siarad amdano emosiwn, oedd Awstralia gyda mwy i chwarae amdano hen o fi'n credu, na falle Llewod, a oedd yna wedi dangos fod gêm ola Nick White, moyn ennill un gêm yn y gêmau prawf ma, a wnaethon nhw troi lan. A i chi gweld Maro Toji yn codi'r tlws. Maen nhw'n edrych yn hapus ta beth, maen nhw wedi ennill y gyfres. A fydd hwn yn brifo falle am ryw awr bach, ond wedyn am y sylweddoli dwi'n siŵr. Ond mae'n galed i ennill cyfres prawf i'r Llewod. So, beth maen nhw'n gwneud? Yn hanesyddol, a maen nhw'n troi lan, wedi gwneud y swydd yn y 2 gêm gynta, a maen nhw'n llawn heiddi, beth mae pawb yn gweud amdano'r carfa yma, a fi'n siŵr bod nhw'n siomedig am 5 munud, maen nhw'n ôl yn y sefyllfa newid, unwaith bydd y cwrw mas, maen nhw'n digon hapus. Mae Awstralia yn y 2 prawf diwetha, wedi bod yn ffantastig o dda. Mor siomedig bod nhw hyd troi lan yn Brisbane. Mae'n rhaid dweud na, oedd mor hawdd i'r Llewod yn Brisbane. Fi yn sicr fel chwaraewr sydd wedi wario fan hyn yn gêm yn prawf yn erbyn Awstralia. Oedd pob gêm yn 2013 yn gêm agos, yn sicr yn Brisbane, y gêm gyntaf yna, cic ola, gêm yn Melbourne, cic ola. A wnaeth o'r gêm yna lawr i'r 80 munud, ond mor siomedig oedd y gêm Brisbane yna. Oedd dim ond un tîm ar y parc. Ni wedi gweld 2 gêm prawf ffantastig o dda, a mae'n rhaid o clod i Llewod dros y gyfres. A ti'n colli dy lais ti wedi gweithio? Fi wedi, mae'n gatra fol i Ken, wedi cael digon. Mae'n neis, mae'n dawel. Reit, gewn ni cwestiwn bach gan y gynulleidfa, mai hon yw'r Llewod ola, gyfres ma, ni'n mynd i gael cwestiwn bach. Dysa'r Llewod mynd ar taith i De America neu Ffranc yn y dyfodol. Diolch yn fawr. Wrth i'r chwaraewyr teithio amgylch y stadiwm, atebwch y cwestiwn na i fi boes, a ddylai'r Llewod chwarae yn erbyn Ffranc neu De America? Fi'n credu mae'n rhaid cadw'r traddodiad y Llewod i fynd, a mae Awstralia wedi ateb y cwestiwn sy'n cael ei gofyn nhw dros yr wythnosau diwetha. Fi'n credu mae'n bwysig i'r Llewod i datblygu a falle newid y ffordd mae'n chwarae. Fi'n credu cyfle chwarae Ffranc neu mynd i De America, ar y ffordd i teithiau yn Awstralia neu Zeeland neu De Affrica. So, fi'n credu mae'n rhaid cadw'r teithiau traddodiadol yma, ond falle newid pwy mae'n chwarae ar y ffordd mas yma. Pwy o ti'n wefod wedyn? Jac Morgan. Mae Jac newydd cerdded teibio a fe tlws rhwng gydag fi'n cytuno Ken, traddodiad yma. Awstralia di apteb y cwestiwn yn y 2 prawf diwetha, yn sicr a hanner awr cyntaf yn Melbourne, a yn sicr heddi. Ti'n meddwl Ffranc, mae yna cyfres Llewod, dwi'n meddwl, o flaen Cwpan y Byd yn America 2031. Falle yn 2029, nawr mynd mas i falle Las Vegas. What a Ffranc. Fi'n gallu gweld ys ffiction na. Ffranc, Las Vegas, cyn y taith i'n Seland Newydd. Bydde ti'n bendant na. Bydde na. A bydde Ken am ei joio fi. Bydde gyd na. Dim am hyn ni. Newn ni ddechrau siarad falle am eich chynbwyntiau, y daith i chi. Newn ni wneud eich chynbwyntiau ar y ca i ddechrau de. Fi'n credu Jac Morgan yn dod arno yn yr MCG, 90,000 o bobl na. Dod arno, y blwydd oedd na. Moment enfawr i Cymru, mae lot o... Fe gath y blwydd mwyaf? Na, oedd yna, oedd e'n gret gweld e. Mae wedi cario Cymru dros y blynyddoedd diwetha. I gweld e cael gêm prawf i'r Llewod, oedd e'n gret. Oedd y cefnogwr i gyd yn sefyll sori am fi, just Jac. Oedd hwnna mor special, y moment na, pryd dath ymlaen a'r blwydd na yn y sorf. A'r cais, mae'n anodd edrych heibio'r cais. Hugo Kane yn y diwedd gêm, fel dim just rugby, o ran chwaraeon ar y brig, y gêm rugby, i sgor y cais fel na yn 80 munud. Oedd e mor special. Ta be, nes i siarad gyda Mark Hansen a Gynnefach, a nes i ofyn iddo fe beth oedd ei chafbwynt o'r daith. Nath e weid that Hugo Keenan try was not only my highlight of this tour, it's my highlight in rugby ever, wyna fe. Oedd hwnna'n rhywbeth rili diddorol i'n meddwl, clywed chwaraewr fan Mark yn gweud mae'n nebydd oedd ei chafbwynt. Oedd e ddim yn ware. Gorau fe riod, na'r peth. Ac yn bod hwnna'n dangos pa mor agos, a ni'n clywed lot am y camaraderie o fewn carfannau Llewod, chi'ch doi di bod yma, a ni'n gallu gweld hwnna, ond ni gyda'r carfan yma. Ac yn gallu gweld faint mor agos yn nhw, y ffordd nhw'n siarad gyda'i gilydd, ni'n gweld y storied o mas o'r camp, a mae fe'n gret. Yna'r peth galeta i cael ar taith Llewod,
yw cael hwnna i pawb i prynu mewn a wneud dros yr wythnosau a adeiladu. A maen nhw'n gwneud job yn ffantastig a maen nhw'n llawn heiddi ennill y prawf. O, dwi'n mynd i ofyn i chi am y chafbwynt chi off y ca? Wel, o'n i yn tafarn lan yn Cairns a ddyn o'r dyn ar y trip da fi wedi cwmpo mewn i'r dŵr oedd e ddim yn siŵr ta water feature dde. Dde trio dringo droso a cwmpo dde mewn. Oedd e'n alright o fe? Ie, dde tua 7-70 rhaid ni tynnu fe mas o'r dŵr, so oedd e'n highlight. Mae'n meddwl dwi'n mynd dydd heb yfed peint o cwrw, so mae'n i fod yn... So ti'n chi cofio dy chafbwynt i? Mor ffantastig, i just cymysgu ar fel cyfnogwyr draws y byd. Mae wedi bod yn anhygoel. Taith mor special, byth gofiadol. Ie, a na beth fi'n credu sydd wedi taro fi fyd. O'n i digon ffodus i fynd ar y taith diwetha, gweithio ar y taith diwetha yn De Affrica o ti'n na Ken fel chwaraewr. A o dim un cefnogwr mas na. A dyma'r taith cyntaf i fi brofi y môr o goch a fi ffili di drosto be wedi gweld a'r profiadau. Dim ond yn gatre ni ddim. No, fi eisiau ddim! Ond fi eisiau môr o goch i aros. Ond mae'n bwysig iawn. Dyma beth sy'n gwneud y daith yn special. Y chwaraewyr a'r 4 cenedl dod at ei gilydd. Ond y pobl sy'n safio lan am blynyddau mai, life savings mynd mewn i fe, a maen nhw'n dod i cefnogi rhywbeth special iawn, a mae'n bwysig iawn. Dwi'n mynd i ôl Jac, right? Na, mae fe'n dod. Come on, man. Mae fe'n dod. Cymraeg fan hyn. Dyna mewn fan hyn. Hiya, Jac. Ti'n okay? Ti'n right? Da iawn, boi. Glad o ti. O, Jac, mae'r medal na da ti rownd y gwrdd. Di eisiau bod fe'n teimlo? Wedi ennill gyfres? O, mae'n... Ie, ti'n eitha special i gallu ennill y cyfres. Gyda ddim gallu cael y bilgoedd heddi, ond i ennill y gyd, mae fe'n teimlo gret a mae'r grŵp o boys wedi bod yn aderchog a dys i ennill gyda pawb, mae'n clas i ni. Ie, achos o'n i'n sôn, dim ond ti gallu eteb hwn i ni, siom o golli heddi yn sicr, a fi'n siŵr bod yna'n brifo falle am ryw awr, os ydy chi fel Cadban yn teimlo ar ôl 80 munud na? O, obviously mae'r siom o colli'r gêm y fe, ond popeth i ni wneud lan i'r gêm na gyda ffordd ni wedi ware a ffordd ni wedi performo, ni'n lli bod yn eitha bles gyda carfan, so ni'n bach pawb yn trefft yn y diwedd i cael... Mae'r cys na dal yn gwydi ddo, Jac Morgan. Fi wedi trial cyfwr fel an. Corff ar y lein. Beth yw'r plan nawr? Gwyliau? Fi sefyll mas am cwpl o dyddiau i cael siawns i gweld Sydney a wedyn gytre wedyn. Gobeithio bach o hael nôl yng Nghymru, gwni weld yna'r. Ti di gweld eisiau gytre? Gobeithio mae'r clist yn hilo. Ti di gweld eisiau gytre, ti? Ti'n bach o homebird. Edrych fan i mynd nôl i Bryman. O, ti'n mynd i gael croeso yn Bryman, Jac Morgan. Alla i ofyn i ti am dy chafbwynt i o'r gyfres? Neu do'n cwestiwn to? Siwr, ennill y gyd, ond wythnos diwetha yn tipyn o moment, eitha special i gallu mynd ar y ca yn yr MCG a i cael y buddugoliaeth na. A ti'n cael cais mewn gêm prawf? Ydw. Yn eitha special hefyd. Ti'n rhedeg y cais mewn o'r 22, right? Ie. Ewn ni gyda hwnna. Dal dim ond 5 pwynt yw efe, so jyst i gynapus. Oedd i'n deulu di fan hyn, Jac? Ydyn, maen nhw... Draw fyna ryle? Cwpl yno, ie. Dyma be, cer yn di weld y deulu di. Diolch yn fawr am ddod i siarad yn ni, Jac. Ni'n browd iawn amdano ti. Diolch. Hey, down, boy. Proud o ti. Diolch yma. Diolch. Sorry, fy'n ar mic na'r ffossi. Rwy'n ti'n mynd o'i Ie, cer yn di fy'n o fyna. Diolch. O, am foi hyfryd sy'n heiddi Ken, popeth sydd wedi digwydd efo'r taith yma. Diolch, Jamie, ti'n wrfod heddi, gwar y teg i ti. Mae'n heiddi, y pob clod mae fe wedi cael yn diwedd y gyfres. Na, mae fe'n un o'r ffefryd tîm, mae fe'n boi serchog, mae fe'n briliant. Mae wedi bod yn gret ar y daith yn chwarae. A fel mae'r gemau wedi mynd yn mwy yn galetach, mae lefel perfformiad wedi gwella a codi trwy gydol y gemau prawf. A fel wedys i, ar y degau mae wedi cario rygbi yng Nghymru. A i dod mas ma bod y Llew sydd wedi chwarae yn gemau prawf, sgori cais, ennill y gêm wythnos diwetha gyda cliro'r ruck mas i roi cyfle i Hugo Keenan sgori, mor prowd o fe a fi'n siŵr bydd Brynaman yn gweld eisiau fe nôl a cael ei nôl ar y clwb yna. Fi eisiau bod yn Brynaman pan bydd e'n camu off y bus na ni. Fi ddim gosio bydd e'n cyrraedd Brynaman. Hollol cytuno. Limo, falle? Ie. Limousine? Mor special, mor gryf yn aros ar y Zac, a mae daf y popeth. A mae dal yn ifanc, reit? Mae'n cyfra enfawr ar boi mae, cael cyfra
anhygol dros Gymru a'r Llewod. Isio plaster ar y glisna ddo? Ie. Mae'n iawn. Na! Fydde ti? Dyle ti wedi cael fwy o blasters yn Mae rai fi yn wath. Fe ddim like trophies, a beth fydd o Gary Jenkins wrtho fi. Trophies! Ar y nodyn na, boys, diolch cymaint am y cwmni chi yn ystod y daith. Mae wedi bod yn pleser cael gweithio gyda chi'ch doi a treulio bach o amser gyda chi. A Jamie, fi wedi joio'r outfit di, ond mae'r Cris na, ti wedi cadw'r un mwyaf special tan y diwedd fi'n credu. Diolch am fawr. Absolute joke. Diolch boys am y cwmni chi. Diolch i chi gytre am rando a am gwylio fyd yn ystod y daith yma. Ni di mwynhau a llongyfarchiadau enfawr i'r Llewod. Da iawn chi boys.